Bhogoban Gozen Buddho Porabo Sutrobo desona gocche de. Te Porabo Sutrobo hitte desona gocche? Porabo Sutrobo desona gocche de olode hon hon manuchun hi hi karone ba hi hi ham gorle tara porajoy oi, life-anot tara ihokal porokal tara successful oi no paron aide, hi hi ham gorle ba hi hi karone tara porajoy oi, ihokal porokal tara successful oi no paron. Ei se Porabo Sutrobo tarar uddesye desona gocche de aide. Te mui tinno gatha hoi dim de tomare, hi hi karone porajoy on hoye de Bhogoban Gozen Buddho. Ikko gathat hotte olode, "Asanta ca piyo hoti, santena kurete piyang, asantang dhammang roseti, tang parabhavato mukhang." Ei hodano mane bujoni tumi? Ei hodano mane hoyede Bhogoban Gozen Buddho, jei jei manuchchun nahi tara osot munichchurunore tara gom pebak, ortat jei munichchurun nahi tara prani hotta guribak, sur guribak, mije hoda hobak, bebiser guribak, nisa drobbo hebak, ei dhoronor munichchurunore nahi jei jei munichchurun nahi hoj pan, gom pan, a hotte jei jei munichchurun nahi tara gom hodani, mane unnoti hoda, dhormo hoda, ei je hi hoide somaj balide hoda ba ma babor hodani, jei jei munichchurunoni nahi gom no lage, sei dokke munichchurun hoide Bhogoban Gozen Buddho tara ihokal porokal tara porajoy on, tara life-ot honodin successful oi no paron. Iyen mo hoda noi, iyen Bhogoban Gozen Buddho hoda, Porabo Sutrobot hoyede de. Te arokko hoi sunang, "Niddasili sabbasili anuttata ca yo naro, alasso kuddamayyano tang parabhavato mukhang." Ei gathabo hodagano mane hi hoi hobor poni? Ei gathabo hodagano mane hoyede, jei munichchuruni nahi tara gumottun udode, tarar hi hoide 10ta 11ta baje, tara alsi ham gotte. Arokka hi tarare hi hoide ma babe judi ham guribatte judi ham ojan tarattun, arokka hi rag rag gojang gojang on, harap panne aide. Te aro hotte jei munichchuruni nahi tara ham horjo nei guri alsi bana dinno ele somajje loi tara golpo guri guri tara din hadan, time pass goron, dinno hokke jebogoi dokke guri hono ham horoj nei guri de. Ei dhoronor munichchurunu Bhogoban Gozen Buddho hoyede tara life-an honodin successful guri no paron, ar tara ihokal porokal tara porajoy on hoyede Bhogoban Gozen Buddho de. Te arokko hotte olode, "Jati dotto dhono dutto gotha dutto ca yo naro, tang yati tang atimayyeti tang parabhavato mukhang." Je bektiboni nahi tar dhon sompotti, tenga poije, jaga jobin age, ar tar jatto dhoromoro ekka unnoti levelor, high levelor, tar sedokke power age, tenga poije age, ekke dhon sompotti age, te ta hodani ekke hi rag rag gojang gojang mannyere te hei no gore, tar dhon sompotti agede sini loi de mannyere ta toledi levelo munichchurunore ekkere hi mone hole jin mone hoi sin hoi, mottun jin hoi je sin hoi, jin mone hoi sin guri te insult guri de, mane gurib dokke munichchurunore aide. Ei sidokke dhoronor munichchurun, jei munichchuruni nahi tarar dhon sompotti loi, tenga poije loi, jaga jobin loi, ar ta gidi uttibo dhoromoro de sen loi, sidokke loi te judi onyo mannyere insult gore, power-an degai tar power-an. Ei Bhogoban Gozen Buddho idokke dhoronor munichchurunore hoye tara ihokal porokal porajoy on, ortat tara successful oi no paron honodin de. Jemon example, ami judi ekko adot ide dola loi lai, ui agajo indi judi ami ekko ide dola mela di noi, attanot jettoman mor nahi shokti age, speed age, sei juronnoi jekkon ide dolabo udibo hoide hurr guri de, tar gotigen, tar speed-tan jekkene nahi sej obo, sekke buk guri se ide dolabo maj jubi pore gi ai de. Thik sidokke sei dhoronor munissoruno tarar hoito age jonomor punyo phol loi ba ikko jonomor punyo phol loi tara sei ugure levelot jadonne ai de. Hokke se ide dolabo sannye guri tarar se punyo pholan ba pabor phol barir phole, tara pabor pholan bej onar phole manjore ingse tatta muskari gorana gotte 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 hokke buk guri juri poron ide dolabo sannye guri tarayo honodin hobor no pan de. Iyen Bhogoban Gozen Buddhor hoda, iyen mo hoda noi de. Aro age Porabo Sutrobot balukko gatha agede. Te video bo bej lamba no obo, bej judi se gathaun hoi dong, video bo ittur toge. Bekkune suk theyo, gom theyo, dol theyo.